Hello kakabsat, naimbag nga oras mo ket addatay manen iti devotion tayo iti may kapiton nga adal kakabsat ket mabasa tayo iti scripture reading tayo ti umuna a Pedro chapter 1 verse 18 to 21. Basa kakabsat. Taammuyo no anya ti naibayad tapno mawayawayaan kay ti awan serserbi na panagbiag at tinawid yo kadagiti kapuunan yo. Saan kayo anagatang babaen iti banag a madadael kas ti pirak wenno balito. Nawayawayaan kayo kiti babaen iti panakaidaton iti napatigadaran ni Kristo a mayarig iti kordero nga awan mulit ken tulaw na. Sakbay a pinaraswa ti Dios iti lubong pinili na ni Kristo ket naiparangarang kadagitoy maudi nga aldaw tapno maisalakan kayo. Gapu tanamati kayo kenkwana nagtaleg kay ti Dios ana magungar ken na magbalin kenkwana ama nakabalin unay. Naiturong iti Dios iti pamati ken namnamayo. Amen. Okay, iti titulo iti adal ti tatanga oras kakabsat ket panangwaksi ti panagbalin at tagabo. Okay. So no ibagatay nga tagabo kakabsat ko ket haan nga ko lang datoy aha nga di kasla katulong lang nya nga dati rights dahaan ti tagabo kakabsat ket awan iti anyaman nga karapatan no patayen na ka DJ amom wenno anyaman ti aramida na kingka ada ti karapatan da kasi iti panagkita iti maysa a tagabo nabayadan kagamin ket uraan niya ti aramidan da dakikin ka awan iti mabalinam isu ti aramida. Okay, so kasi ti tagabo iti panagayat iti Dios nakabsat iti kangatuan a motibo iti nasantuan na panagbiag. Ulited, iti panagayat mo iti Dios iti kangatuan a motibom kumakabsat iti nasantuan na panagbiag. Iti panawan ni Apostol Pedro kanayon nang ipalpalagip uno palpalagipan dagiti kakabsat ta iti maipapan iti kapadasan da iti panakaisalakan nga uray kumakada tayo tataan na mati ket kasapulan tayo nga mapalagipan. Ipalpalagip na no siya sinuda idi tagabo tayo idi ket kasapulan tayo iti panakawaya-waya. Okay? So, kay kusawan kabsat, nangina, tiimbayad ini Apo Jesus kada tayo. Saan tayo laeng nga nawaya-wayaan, gapu iti pananggatang ti pirak, wenno anyaman nga gatad iti kinabanang. Tiimbayad ni Kristo kada tayo, kat saan nga bareng-bareng, no di kat inted na, iti biyag na, wenno iti dara na, tapno maisalakan tayo. Amen? Okay. Idi agarup nga 50 nga milyon iti tagabo iti imperyo iti Roma. Adu kadagiti tagabo ket nagbalin a pasurot ni Kristo. Ket idi naaddaandan kadagiti grupo-grupo iti panaggigimong. Yan at iti kaslang ay kaslang lang tata. Adati grupo ijay bagbag, kasya da grupo ijay agoo, damag grupo tayo dito. Kasya idi. Iti tagabo kas kunak manen kabsat kat saan nakabailan agatangan iti panakawaya-wayana. No saan nga makaurnong ti umda sa kwarta, wenno haan nga mailako isuna ti maysa nga amo nga makagatang ti umda sa agatad para iti panakawaya-wayana saan isuna nga mawaya-wayaan. Iti pananggatang iti maysa a tagabo para iti panakawaya-wayana iti kadakelan wenno kapapatgan a mapasamak kenkwana. Ayan. Ditay ko mga rodlipaten kabsat ko iti kinarungsot iti panagbalin tayo a tagabo iti basol. Awanan tayo iti gaway ken nagbiag tayo ti aduunay a pagkurangan. Iti rugrugi gamin, napadasan tayo dati kakabsat. No agbibiyag ka ti basol, kat kasla makapnag saan ka di. Kasla ngay nagragsak. Nagragsak ti biyag, iti bagi. Ngam ti kamaudyanan na, no agsingir iti basol, nasakit.
nagdakkel iti epekto na. Agbalin akawaw wenno miserabli iti biag tayo. Adupay kadagiti awan Kristo iti biagda ket agbibiyag nga addaan laeng ti substitute. Okay, anya na ti substitute nga bagbaga kapsat. Dagitoy nga substitute ket kasla ko bisyo. Dakes nga aramid nga kasla mangted iti ragragsak laeng iti pagbiit. No saan di nga kasla pang palipas lang ti oras mo. Dagiti mangkulaap. Ayan, iti pudno a kasasaad tayo. Ore awan ni Kristo basta da bisyo. Saan ka di kasi dagiti mangmangeg tayo no daduma. An isu mo ti paspasamak iti biag tayo kapsat ket ngem ammo tayo nga ti kamaudyanan na nagrigat nga bayadan nagrigat iti masaplitan saan ka di. Ada ti istorya may papan iti maysa nga babae nakamammo iti apo iti ubing paylaeng ngem nayadayo iti panagbiag iti panagbali na maysa Kristiyano gaputa nakilangan-langan isu na iti biag nga nainlubungan. Ti kunan aket exciting kan makaited kano ti makapneg arik na iti maysa nga tao no sikaket mayaddayo kini Kristo ta maaramid mo amin nga kaykayat mo. Maysa nga aldaw inala na tilugan na ket nagmaneho nga napan kadagiti gagayem na tapno mapanda kano ag susugal. Ket bayat ti panagmaneho na nailukat na iti radyo tilugan na ket naikabil iti maysa nga Christian na radio station wenno broadcast iti nangeg na. Ket iti nga programa dati mangmangeg na nga broadcaster ket kunana ket kaaduan kada kayo nga babae ket ad-adu iti ammuyo may papan kadagiti sugal a baraha ngem iti ammuyo may papan iti Biblia. Sila aksidente lang nga naibaga niya. Idi nangeg na kano daytoy nga ibagbaga ti broadcaster kasla feeling na ket kasla ngayon ada tinabainan di kaunggan na. Kasla na ibabain isuna. Amo na gamin ang makisasarita ti Apo ken kuana uray iti kasta nga wagas. Anya nga ro tinaramid na. Insardeng na dilugan na. Sana insik ko nga tapno agawidan iti balayda. Idi nakadanon isu na di balayda. Nang ted isu na ti oras tapno ididikar naman ang tibiyag na iti Apo. Amuyo kakabsat. Kadagiti pudno nga anak ti Apo ammo tayo nga saan ang makapnag iti basol. Wenno saan tayo ang maragsakan kadagiti banbanag nga dayo iti pagayatan iti Apo. Kabasat ko. Ada dagiti daduma ket masublyan-subyanan tayo. Dagiti basbasol tayo. Ngem dati ko matilagipan tayo kakabsat. Saan tayo nga lipaten iti imbayad ni Kristo. Kada tayo. Iti biyag na, iti dara na. Paraken ka. Naisakripisyo daytoy paraken ka. Saan ka laan nabayadan iti gatad? Nga agrupsa nabayadan ka iti biyag ni Apo tayo nga Jesus. Mapantay nga rod ti aplikasyon kabsat. Ket sungbatan tayo daytoy ti bukod tayo wenno data kaduam dita mabalin yung pagsasaritaan. Umun-una. Anya nga klase iti pannakatagabo iti kapadasam sakbay ang nagbalin ka apasurot ni Kristo. Yan. Anya tinang tagabukin ka idi kabsat. Diti mo na. May kadwa. Parakin ka. Itinasantuan apa nagbiag kadi ket kapada iti boring apa nagbiag. Yan. So, nung nasantuan ka diti biag mo, kabsat ket may bagam ka di maten a boring apa nagbiag. Okay? Paniknakam iti sungbat mo. Yan. May katlo. Anya dagiti banbanag ngar aramiden dagiti tattao tapno kasla na ragsak dat iti biag uray awan ti Dios.
Dagiti bagbagak kabsat nga substitute. Ayan. So, para ken ka, nya dagiti mapanpansin mo. Kan siguro no dati kapadasam. Anya dagiti aramidan dagiti tattao. Ang nga naragsak da uray kano awan iti Dios. Tida magkukabsat at dapay kadi ken ka dagitoy. Dapay ba substitute mo kabsat. Yan. Sabay ko matawanan niya. Mapantay nga rod iti prayer time. Kat makipagkararag kakabsat. Let us pray. Apo agyaman kami, iti waya, nga inted mo kada kami, babaan kini Kristo. Iti panakaisalakan, nga ipaay mo kada kami, iti ayat, kan iti agnanayon anamnama, nga inted mo kada kami. Apo, adu dagiti basol miken ka, katagyaman kami, iti pamakawan, nga impaay mo kada kami. O Apo, pakawanan na kami kadagiti inararamid mi apan nangisukat ken ka kadagiti substitute iti panagbiag. Apo, tulungan na kami nga saan mi nga iyad dayo iti saom iti biag mi. No diket kaptan mi iti sasaom nga isu ti mangted kada kami iti namnama ken mapalagipan kami iti kinaimbag mo kada kami. O Apo, dawatan mi iti ragsak mi iti nasantuan a panagbiag nga saan min nga isukat kadagiti nainlubungan a panagbiag. Masarak mi kuma Apo kanayon nga iti sasaom iti pagragsakan iti biag mi ken iti panagsurot mi ken ka. Nga iti pudno arag-o kada kami Apo ket iti panangibati mi kadagiti nainlubungan nga aramid ken lang tagago iti kada kami. O Apo, inaldaw kuma nga apresyaran mi ken lagipen mi iti wagas iti panangisalakan mo kada kami ket agnanayon kami nga agyaman gapu iti sakripisyo tapno agbiag kami iti agnanayon. O Apo, gyaman kami iti daytoy nga adal nga inted mo kada kami. Bendisyon nam dagiti kakabsat ko Apo nga tingtingeg ket sapay o Dios taumuneg pay iti panagayat ken namnama mi ken ka iti naldaw. Daytoy iti kararag mi in Jesus name.